Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Ketemu malih sareng titiang Patih Teres. Pada malam hari ini, titiang jagi ngwéntenang acara latihan bersama ring Pura Pengingkupan. Filosofinya pengingkupan mesikan pikayun, menyatukan persepsi, akan ngatur ayah ring ajeng Ida Betara malingga riki. Dumugi sukses. Ikuti terus video niki sampai selesai. Mangkin sampun sami kumpul niki sambil nyantai, niki ring wantilan, tiang jagi mataken indik napi judul cerita Penyalonarang niki ring Banjar Tangkub. Pasti seru. Yan, Om Swastiastu. Nah, indayang icén kidik indik bayangan tentang cerita Penyalonarang niki né jagi anggén kayang tanggal 30 Januari. Januari puniki. Durus. Ya, nggih. Nah, mungguing lampahan pacang kanggé mangkin kayang tanggal 30 nika, mamuda majudul Diah Maya Kresna, gitu. Diah Maya Kresna. Niki kacetus saking Mantap. Siwagama. Dan ini diceritakan niki Diah Maya Kresna nika okan Ida Betara Siwa. Cuma Ida tan genep kén laki siki, kadang sampun kantos satosan. Bahasa kerennya plegel nggih, plegel bahasa keren. Nggih, nggih. Mangkin di sampun nika kénten pun terus cerai, ngwai-ngwai nika petang-petang nika anggén rabi. Nggih. Mangkin dia pun kénten majanjian niki Genarwa kalih cang ketemu nika ring Mercapada, kénten. Genarwa nika pesengan Bajradata kalawan Bajrangkara. Bajrangkara. Nah, nika pun disampun ketemu nika, kejanjian sareng kalih metu yat nika siat. Siat yang kebenangan di ulang nika, Ida Betara Siwa sedek nangun yoga nika ring Mercapada, ring Gunung Kailasa. Nah, pirang nika tesen metu kroda Ida Betara Siwa raris pastu Ida sareng tiga nika. Pastu Genarwa nika dados buta abang kalawan buta ijo, Diah Maya Kresna nika dados buta kuning, yén ketah mangkin dados Sang Buta Bucari, Kala Bucari, Durga Bucari. Nika nika punika wasang niki ring sajeroning pakraman, ring natar sanggah, ring natar rumah, ring lebuh lah gitu. Nika inti sarinya nggih. Inggih semeton, menika dumun cuplikan cerita. Tunggu keseruannya. Yagin jagi latihan bersama sampun senior-senior tiang niki, suhu-suhu sami, Jero Mangku Sukro, yang Patih Seteres. Jagi lanjutkan latihan. Oke. Iya, bedakan teton. Nggih, semeton sareng sami. Wus latihan, niki momen yang bagus sekali. Perut sudah keroncongan, kita ngajeng bersama di Pura Pengingkupan. Sampun ingkup, hitungnya jagi ngajeng bersama. Oke, Patih Teres, cheerio.